Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak thawng kan rak chuak kho ṭhan. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar a zaangfahnak thawng si timi te hi van chim tak van duh i Bawipa nih nihin zong Bawipa nih khuaruahhar Pathian tuahmi khuaruahhar hi timi chim dingah Bawipa nih khuaruahhar a kan timhtuah ṭhan. Hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu phan ve selaw a rak ngai te lai ning vialte hna cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu nan an cung cio ah phan ve ko seh timi kha ka van chim ta. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan hnu zarh kha Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan chimtermi tete kha i a theithiammi tete zong kan um i a theithiam lomi zong tampi kan um ve. Cucu ṭha tein kan rak zoh tikah si ahcun Thiang Thlarau nih cawnpiak lomi hi cu kan hngalthiam lomi kan hngalh kan hngalhthiam lonak tete zong kha a hong lang ngaingaimi kha a hong um. Cucu zei kan ti lai, Bawipa nih a kan zaangfah lai i kan van hngalh thluahmah ve te ko lai. Cucu Bawipa zaangfahnak kan hmuh si ahcun Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi kan hngalh thliahmah te ko lai. Bawipa nih a kan zaangfah i a ngaihtu kha kan hnu zarh i a rak ngaimi vialte hna zong kha rak ngai ṭhan u law zeitluk in dah Bawipa nih a kan chimtermi biafang hna hi pakhat te lawng kan ngaih si ahcun cucu kan theithiam lai lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan chimtermi hi ngaih duhnak lungthin he theihthiam duhnak lungthin he kan lungthin kan ruahnak hi kan on si ahcun kan theihthiam thluahmah ko lai. Asinain theih duhnak lungthin he kan ngeih lo si ahcun cucu kan theithiam la lo i hi kan chimmi hna hi zei kan ti lai, theihthiam lo ahcun a phunphun biachimnak kha a hong chuak ko timi te kha van chim tak van duh i ṭha tein rak ruat ve law hi Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hna hi nihin ah Bawipa nih thahpiakmi a si caah hin Bawipa nih a kan chimtermi paoh hi rak ngai cio u law rak ngai lengmang ve u law cu tikah si ahcun nihin ah zei kan ti lai, CB le CC kong te hna kan hnu zarh kan rak chimmi zong khan nan theihthiam ko lai. Asinain khakha CC le CB kong ah kan rak chimmi ah khan nan theithiam lo ngai. Cucaah cun Bawipa nih a kan chimtermi kha i tampi van chim ṭhan hau ti lo. Khakha kan theihthiam rih lo caah si. Theihthiam selaw hi kar ah hin zeihmanh um lo, zeihmanh um lo. Theihthiam lonak ding zong um lo i amah belte cu hi zawn te kan theih dingmi cu kan pa le nan pa te kha zawn te khan zei kan ti lai, i ai khah si ahcun cucu kan theihthiam lai i ai khah lo cun kan i theithiam la lo timi kha van chim tak van duh. Hi zawn te hin ka pa le nan pa hi ai khat le khat lo si. Cucaah cun CC kong le CB kong ah hin zeihmanh thleidannak um lo. Kan chimmi biafang te kha rak zoh law Bawipa nih nihin ni tiang hi a hlan tin a kan chimter ko. Chin miphun hna tin a kan chimter lengmang i cucu nihin ah cun kan hnu zarh ka cu CB le CB hna nih teinak an hmuhnak kong kha ka rak chimmi ka si. Cucu Bawipa nih a van ka chawnhnak khan tlang kan tarmi a si. Cucu a kap hnih tein ti zeihmanh um lo tein Bawipa nih a kan chimter ko. Bawipa bia a chimmi ka si. Ṭha tein rak ngai hmanh u. Ahohmanh khi zei kan ti la thleidannak a ummi in bia ka chim lo. Bawipa nih a ka chimtermi te kha ka chim ko. Cucaah cun ṭha te tu in rak ngai u law rak ngai lengmang ve u law cucu Bawipa zaangfahnak zong nan hmu ko lai. A ruang cu sau deuh kan chim hmanh ah khan zei kan ti lai, a chim zia le a rel zia a thiammi cu ka si fam lo cu teh ti nan van ka theihthiam ve lai i kha zawn ah khan nan van theihthiam ve dingmi cu Bawipa nih hin minung a auh tikah hin Bawipa nih hin chim seh ti a kan duhmi a chimtu ding khi a kawl tawn hna tikah hin Bawipa bia a ngai dingmi hna kha zei kan tiah a kawl tawn hna. Cucaah cun zei ruang ah dah biachim holh rel a thiammi hna hi nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi kan sining le Bawipa nih a kan cawnpiak ning hin a tawifiannak tein an chim ko lo timi te zong kha nan van ruah ṭhan si ahcun aw kha zong khan lungfimnak te zong kha hong chuak ko lai. Kha te zong kha a sau deuh si zong ah khan ngaihpiak zia te kha rak ka thiam law kan chimmi te hi Bawipa nih a kan thlah piakmi nihin ah cun Bawipa bia chimtu khi Bawipa nih thlah piakmi ti si cun na palh ko la. Cucu anmah zong khi va hal ko hna. Lih an chim le chim lo cu. Cucaah cun atu lio kan dirhmun Lai miphun, Chin miphun hna kan dirhmun ahcun Bawipa nih thlah piakmi nan si caah hin rak ngai lengmang ve law nan sining kan sining te kan van hngalh si ahcun Bawipa zaangfahnak zong kan hmu kho. Cucaah cun hi online ah Bawipa, Bawipa nih a kan thlahpiakmi kan chim tikah hin a rak ngai tawntu hna cu mithluachuah an si tiah kan ti tawn. Bawipa nih thlahpiakmi bia hi kan theih lo si ahcun duh paoh in kan ṭhu kan dir ko lai. Cucaah cun thluachuakmi kan sinak pakhatnak cu Bawipa nih thlahpiakmi bia kan theih tikah hin kan zum la maw zum hlah, kan sining si maw si hlah, zei bantuk minung dah a si timi kha nan theih khawh lai. Cucaah cun mithluachuak an si ee timi te zong kan rak chim tawnmi kha si i cucu a simi si i Bawipa nih thlahpiakmi kha zawn te kha a theithiam zong kan um lai i a theithiam lomi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw ngai lengmang hna usilaw kan sining Bawipa nih a kan thlahpiakmi kan sining hi kan ton dingmi siseh a phunphun hi kan ton cuahmah. Bawipa nih a kan chimtermi biafang hna hi kan ton cuahmah i kan ton chin lengmang lai i nikhat khat cu nan lung a fim ve te ko lai timi te kha ka van chim ta. Nihin hi Pathian tuahmi khuaruahhar hi timi hi Bawipa nih chimter a kan duhmi hna an hung si i cucu a thawhṭhan ni kha si Bawipa nih tuahpiakmi khuaruahhar kha hung si caah khan hika zawn te ah kan chim tawnmi nan chim tawnmi te kha tlawmpal ka van chim ta lai i hi a sullam te hi tlawmpal tein van chim ta lai. Johan thawngṭha a ngan a ngan pakul a hme 11 in 18 chung te kha tlawmpal tein ka van chim lai. A sullam te kan theih khawhnak ding caah kan chim lengmang mi nan chim lengmang mi thawhṭhan ni ah a phunphun chim cio si. Cucu Bawipa nih a tuahmi khuaruahhar hi van zoh hna usih tlawmtein van lak ka duhmi cu Mary cung i thil a tuahmi kha si i Mary Jesuh nih cun ti zeicahdah na ṭah len ko? Ahodah na kawl tiah a hal. Mary nih cun dum congtu pa kha a si rua tiah a ruah i Bawipa nangmah nih na lak a si ahcun na chiahnak kha ka chim tuah, ka va kal lai i ka vaa lak lai tiah a ti. Jesuh nih cun ka tlai peng ko tuah hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kir rih lo timi kha nan hmuh lai. Hi zawn ah chim ka duhmi cu kan caah Pathian nih kan caah a tuahmi khuaruahhar hi zong hmanh kan caah a thi i kan caah tho a thimi kan si i nunnak kan hmuh khawhnak dingah hin Bawipa nih thawh Bawipa nih a thawh ṭhan i cucu zeitindah kan hmuh ti si ahcun Mary nih hin a thih tikah thlan an vui tikah hin thlan um ti lo a thawh tikah cu tikah cun zeidah tuah ti si ahcun Mary nih hin a kawl peng a ṭap a kawl a hlam peng khuazei ah dah an chiah hnga ti cuticun a ṭap lengmang tikah cun Jesuh na van ton tikah a tawinak tein mu a van ton tikah cun zeidah chim ti si ahcun dum congtu pa a a ruah tikah cun khuazei ah hme na chia ee hong ka chim tuah na chiahnak hong ka chim tuah law ka va kal lai i ka vai lak lai a ti cu tuak hmanh u. Cucaah cun nihin ah Pathian nih kan Pa nih a kan tuahpiakmi hi kan nunnak ding caah hin a kan tuahpiakmi a thawh ṭhan ni camtuak zong ah hin theihter kan duhmi hna cu Lai miphun, Chin miphun hna nan sinah Bawipa bia chim ka duhmi cu hi thawh ṭhannak hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi Mary bantuk hin kan kawl lo si kan hmu kho la lo timi hi rak thei cio. Mary bang hin kan kawl lo a si ahcun kan hmuh hlan lo cu kan kawl lo si ahcun Jesuh nih a kan chawnh hlan Jesuh nih a kan ton hlan lo kan kawl lo a si ahcun kan hmu bal la lo kan hmu bal la lo. Cucaah Mary nih hin a kawl peng a kawl peng tikah cun a si kho hrim lo ee hong ka chim ko u law keimah nih ka vai lak ko lai tiah a ti peng. Cu tikah cun zeidah si Jesuh nih a ton bang Jesuh nih ton bak i ka tlai peng ko rih tuah hlah. Ka kir rih lo, ka pa sinah kir rih lo tiah ti. Cucaah cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna zong ṭha tein ruat hmanh u. Nihin ah Bawipa hi duh paoh khuasaknak in kan kawl caah hin kan tong kho lo cu, kan hmu kho lo cu. Cucu nan theih dingmi duh paoh khuasaknak in Bawipa Jesuh hi hmuh khawh si lo. Kan pa lung ton khawh si lo. Jesuh hmuh khawh si lo, ton khawh si lo. Chawnh khawh si lo cu. Cucaah cun tlaih peng hau. Bawipa duhnak, Bawipa mithmai kawl peng hau. Cu hnu law law kan hmuh hlan lo kawl ding kha a kan cawnpiakmi cu. Cucu kan hmuh hlan lo kha Bawipa nih a duh lomi thil kha tuah loin kawl peng i hmuh hlan lo bak mu cuti kan kawl si cun kan khi zei kan ti lai a kan hmuh hrimhrim lai a kan ton hrim lai cucu Bawipa nih a kan chimh duhmi mu cucu kan theih khawhnak dingah khuaruahhar a kan tuahpiak ni a chuahcam si rih cu mu a thawh ṭhan ni chuahcam ti Cucu hong si cu. Cucaah cun ṭha tein ruat hmanh u law hika zawn te hin kan hnu zarh i Bawipa nih a kan chimtermi kha rak ngai ṭhan ve u law timi te hi ka van i duh tuk hna. Rak ngai ṭhan ve u law nan mawh hrimhrim lo. Kha bantuk i bia nan chim pawl kha nan mawh bak lo. Cucaah cun rak ngai ṭhan ve u timi te hi kan serh tuk hna. Kan serh tuk hna. A ruang cu kan theithiam lo cu. Hi zawn te hin pakhat hmanh mawh kan puh lai tiah hin rak i ruah hrim hlah u. Mawh puhnak ding pakhat hmanh um lo. Nan mawh lo pi. Cawnpiaktu nan nei lo pi. Nihin ah cun mawhphurh ding Bawipa nih a ka chimtermi cu evangelist pastor bak an si ko. Bawipa rianṭuantu an si ko. Cucaah cun mawh pakhat hmanh kan phurhmi hna nan um lo timi te kha rak thei ko u, rak thei ko u. Cucaah hika zawn te hin kan i theihthiam lo caah khan si. Hika zawn te hin chim ka van duhmi cu Johan thawngṭha ngan pali a hme 23 24 chung te kha mah kha ṭha tein na va zoh si ahcun kei ka pa nih a duhmi le duh lomi te tlawmpal ka van chim lai i nan rak theih thliahmah ko lai. Nan pa si ahcun nan theih ve ko lai. Cucun nan rak khi nan rak theihthiam te ko lai timi te kha ka van chim ta. Ka pa cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in biak a duh. A bia ngaihnak he biak a duh timi te hi ka pa duhnak si. Ka pa cu thlarau si i a biatu hna nih thlarau in kan biakmi kha a duh. Cun cu he ai pehtlaimi cu a bia ngaihnak he biak a duh timi te kha rak thei law cun pakhat cu cucu ka pa duhnak mu cun pakhat ka pa nih a duh lomi cu zeidah si ti si cun ka rak chim ṭhan lai. Ka pa nih a duh lomi cu fimcawnnak in a rianṭuan piak a duh lo. Minung tam deuh duhnak in a rianṭuan piak a duh lo. Ka pa cu Khrihfabu chungah mah duhning paoh in pastor hruaitu i chiah in biak le a rianṭuan piak a duh lo. Hihi ka pa nih a duh lomi. Cucaah cun kan pa ka pa le nan pa hi ai khat le khat lo cu nanmah tein nan hngalh ko lai. Hi te hi zei kan ti lai Bawipa bia kan chim tik hin nan van theihthiam khawhnak ding te ah khan makhat te kha zei kan ti lai ka van i chimh ta hna. Cun hika zawn te hin zei kan ti lai a rak ngai kan hnu zarh a rak ngai tawntu hna kan siaherh tuk hna rak ngai lengmang ve law timi te hi van chim ta kha ka van duh ṭhan i cun hi na zan ah kan hnu zarh kha rianṭuan cio hna usalaw tiah kan ti tik a si ahcun hi rianṭuan mi vialte hna te kanmah le kan si khawh tawk cio in Lai miphun Chin miphun hna nih cucu kan theih khawhnak dingah CB lei zong nih CC lei zong nih kan theih khawhnak dingah rian a ṭuantu vialte hna nan cung zongah kai lawm i Bawipa nih khuaruahhar in a zaangfahnak in hmuhter cio hna selaw nan rianṭuan vialte kha Bawipa nih in theihpiak ko hna seh timi te kha ka van chim ta. Tu zong hi bantuk te hin nolh ṭhan ka duhmi cu rian hi ṭuan ṭi hna usih. Hihi te hi pakhat le pakhat kan i bawmhnak tete hna hi kan ti khawhnak cio hi minung hi a um. Cucaah cun zeitluk in dah CB lei zong nih kan theih khawhnak ding, CC lei zong nih kan theih khawhnak ding, Khrihfabu pastor, evangelist, mipi hna zong nih kan theih khawhnak ding rian kan nei dih. A tuah kho dirhmun kan dir dih. Bawipa fale hna cu kan dirhmun hi ai khat lo nain kan tuah khawh dih. Cucaah cun rian hi zeitik paoh ah hin i chimh zong khi hau lo. Chimh lo te hin Bawipa nih a kan duhpiakmi hi zei kan ti lai kan rian cio te khi kanmah le kan sinak cio te khin riantuan hi kan i bawmhmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi zong si timi te hi ka van i chimh ta hna i hika zawn te hin Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme 17 chungah kan hmuhmi cu ṭha tein tang cheu cacawn bantuk kan cawng lai i a si khawh ahcun tawi deuh te zong kha kan duh te khan kan i zuam lai. Bawipa nih kan bawmh lai i a si khawh chung te khan kan i zuam lai. Cucu kan ti khawh mi te fiang te tawi tein chim kha zei kan ti lai kan duh tuk cio mi kha hong si ko na te khan cucu kan van ti khawh lo mi cung te zong ah khan a ruah piak zia kha rak ka thiam lo. A si khawh chung kan i zuam lai. Lungsau thinfual tein rak ngai tawn hna usih law theih duhnak lungthin he kan lungthin kan ruahnak te he kan on si ahcun cucu Bawipa zaangfahnak hi a ra hrimhrim ko lai. Nihin a rat lo hmanh ah hmaizarh a ra lai, nihin a rat lo hmanh ah thaizing a ra lai ti bantuk kha a si ko lai. Cacun Johan thawngṭha ngan pakhat a hme 17. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek. Vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan a ra timi hi kan rak chim hna lai i kan lung a hong fian khawhnak ning caah khan cucu ṭha tein Lai miphun, Chin miphun hna mu hihi kan hnu zarh kan chimmi te kha nan van theithiam lo le si. Hi zawn te ṭha tein kan rak chimmi kha rak ngai tawn nan theihthiam lai. Nihin ah CC lei CB lei lawng ka chimmi si lo. Cucaah cun a hlan tein Bawipa nawl kan ngaih lo ruang hin mit awng hlan nih a lakmi si. Bawipa duhning kan nung lo timi te kha Bawipa nih a ka chimter lengmang mi kha a rak si ko timi te kha rak thei u law cun zei ruang hna dah kan ṭhat lonak hi zeitindah chuah timi zei bantuk minung hna dah kan rak si i profet hna an chuah i cun a theithiam mi zong nih kan theihthiam lai i a theithiam lomi zong nih kan theithiam lo. Cucu a si awk si ko na te khan nal profet te hna lawng kha a um nan ti tikah cun profet um lo nan ti cang. Cucaah cun Bible hi zei kan ti lai, a relmi nan si zongah Thiang Thlarau nih cawnpiak hau cu. Lungthin ruahnak vialte Bawipa bia ngaih duhnak dingin a nawl ngaih duhnak he kan rel si ahcun kan theihthiam lai. Cucaah hi ka zawn te nan lung a fiang lai. A rak rel lo bal lomi zong kha nan lung a fiang lai. Cucu nan zumh si ahcun Bawipa zaangfahnak nan hmu fawn lai. Moses phung te Moses phungbia cu Moses thawng khan te kan hmuhmi a hung si timi kha a kan cawnpiak i cucu kan van zoh lai i a si khawh chung rian dang kan kal lai i Israel mi hna kong hi lam nai in kan lak la mu. Lam nai in an sining kha tawifiannak tein chim law ti nan ka duh i a tawifiannak tein khi zei kan ti la chim kan i zuam ve lai i hi bia hi a tawinak tein kan van lak la, lam nai deuh in kan lak lai. Israel mi hna kong hi Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Mika te hna tlawmpal te lawng khan kan van lak lai i cucu Israel mi hna kong kha lam nai deuh in kan lak lai mu. Kha siangpahrang bawi hruaitu hna an um timi kha nan theih zungzal la mu, kha nan theih cang. Siangpahrang hruaitu hna an nei, bawi hna an nei, biakinn zong pumhnak biakinn zong an nei timi kha nan theih lai. Tlangbawi Bawipa nih a rianṭuantu a thimmi hna tlangbawi hna an nei. Levi mi a rianṭuantu an nei timi nan theih dih te kha a tawi fiannak bak mu nan theih dih kha tlangbawi hna an nei. Cun Bawipa phung ning in zei kan ti lai, Bawipa phung ning in an nung lo timi zong kha nan hmuh cang. Zeidah si Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Mika te hna khan nan van theih cang lai. Hi zawn kan van lak lai, a tawifiannak cem si lai. Cucu Israel mi hna cu Israel nei, siangpahrang nei, bawi nei, hruaitu nei nan theih dih, tlangbawi nei, biak biaknak inn an nei, Jerusalem biakinn pi kha. Cucu an neih tikah a tawinak fiannak cun an neih tik si ahcun Bawipa phung ning in an nung ti lo timi nan hmuh. Cu tikah Bawipa phung ning loin Bawipa phung ning in an nung ti lo. Bawipa duh lo ning an nung cang. Cu tikah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun atu kan hnu zarh i a rak ngai tawnmi hna zong kha a rak ngaimi hna zong kha nan lung a hong fim ko la. Cucu Israel mi hna cu tlangbawi an nei, hruaitu an nei, bawi an nei. Cu tikah cun siangpahrang hna, bawi hna, hruaitu hna, Bawipa duhning an nung ti lo. Tlangbawi an nung ti lo. Tla cucu an nun ti lo cun mipi zong an nung lo tinak cu. Cu tikah cun Bawipa nih ka lamkaltu te ahodah ka lamkaltu a si lai tiah a ti i a kawl hna. Minung a kawl hna. Bawipa nih a lamkaltu, Bawipa nih thlahpiak, cawnpiaktu ding kha Bawipa nih an duh lomi khan te kirpi dingah khan Bawipa nih a kawl hna. Lamkaltu a kawh hna. Profet ai kawh hna. Cucu kha nan van theih khawhnak dingah ai kawh hna i Isaiah a chimter cang hna. Tuah hmanh u, Jeremiah a a chimter cang hna. Nan thei dih a tuanbia cu kan chim zungzal mi si caah a tawifiannak nan ti. Kha caah khan Profet Isaiah au, Jeremiah au, Ezekiel au, Mika nih Mika au. Cu tikah cun Bawipa nih ahodah ka lamkaltu a si lai a ti i minung a kawl. Isaiah, Jeremiah te hna, Mika te hna van auh hna tikah khan zeidah tuah ti si cun Bawipa bia cu kha an chim cang i Mika nih a chimmi te kha makha kha nihin ah dei ah a tawifiannak cem ahcun kan van langhter lai i khua a timi hna cu zeidah ti ti si ahcun a chimh hna i Mika nih a chimh hna cu khua uktu hna nih a tlawmnak te si kha mu. Cu zong cu khua uktu hna nih khan ti ziknawh ei in an uk hna. Tlangbawi hna nih khan ti a man hmuh awk lawng ah phungbia kha an chim hna. Profet hna nih khan tangka hmuhnak ding ca lawng ah phung phuannak kha an chim tiah ti kha tawi tuk cang ko. Tawi tuk cang. Israel mi hna kong a tawi tuk cang kha. Cun an dihlak in Bawipa cu kan sinah a um an ti dih. Harnak zeihmanh nih a kan tlunh hnawh kho lai lo an ti. Kha cucu an ti tikah cun cucaah nanmah ruangah Zion cu lei bantukin thuan a si lai i Jerusalem cu a rawkmi thilpon ah a cang lai a ti. I a cang bak te, a cang bak kha. Jerusalem biakinn a rawk bak, sal an tang. Vainam ca vainam, mangṭam ca mangṭam, rai ca rai. Bawipa nih a chimmi kha a tuah bak, a tuah bak kha. A tawi tuk ko lo maw? Bawipa duh ning an nung lo i Bawipa nih auh hna, profet nih auh hna i a chimhter hna, an ngai duh lo, an ngai duh lo. Cun cucu Mika nih chimmi, Isaiah nih chimmi tlawmpal tein ka van lak te ṭhan lai. Nihin ah kan ton cuahmah mi nan i ruah khawhmi si lo mi a dang cu kan chim tuk ko. Cucaah cu Isaiah nih a chimmi ngai tu riin anmah duhning paoh in an ka biak caah a tlung lai, kan ton lai tiah a ruah in an ruah hrimhrim lomi thil kha pakhat hnu pakhat in an cungah ka tlunter lai. Cun cu nih cun ti a hloh in a hloh hna lai tiah ti. Tuak hmanh um u. Cucu nihin ah nan ruah khawh lomi, nan hngalh khawh lomi, nan ruahmi zong an chuak lai i nan ruah khawh lomi thil pakhat hnu pakhat tlung cuahmah. Nan va nan mifim kha zeihmanh san an tlai la lo a timi kha cucu a tling cuahmah. Kha a si ahcun cucu nan van theih, nan theih cang. A tawifiannak bak si kha mu, a tawifiannak bak si. Cucu nan van theih cang a si ahcun, a si ahcun tuak hmanh u. Vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng a ra ti si i cucu nan lung hong fim cang lai kha. A si ahcun prophet auh hna, cucu nan lung a hong fian lo sual ah makhat ka van kal tak rih lai. A tawifiannak in Efesa a si ahcun Efesa ngan 4 a hme 7 12 chung kha tawifiannak kan chim ṭhan lai. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan i tlak ning cio in laksawng pek kan si. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna. A cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna tiah ti. Cucaah cun hihi a tawinak nan duh caah hin hi zawn ah hin pathum in a cunglei hi kan lak hna lai. Lai miphun, Chin miphun hna kan sining kan lak cang lai. Cucu a tawifiannak cem si lai. Zeidang pawl kha cu holh theih lo pek hei tin pawl hna cu kan kaltak dih hna lai. A ruang cu khak cun nan fiang ko lai. Hi pathum hi a biapimi kan lak lai. Cucaah cun hika zawn te a cunglei pathum kan lak hna lai i hika zawn te ah kan theih dingmi cu tuak hmanh u hika zawn te ah hin lamkaltu a timi kha ṭha tein na ruah si ahcun hika zawn ah Mika nih a chimmi ah khan profet hna nih tangka hmuhnak lawng an phuan ti tlangbawi hna nih khan an an hmuhnak lawng an phuan caah khan cucu nihin ah kan sining na van lak i na zoh si ahcun nihin ah Khrihfabu chung a lutmi cu zeidah an si? Zeidah an si ti si ahcun evangelist an si cu. Cucaah cun pastor hna phaisa hmuhnak ca lawng nan phuan tim pawl kha na van zoh thiam si ahcun zeidah si evan pastor hruaitu hna kha zoh hmanh u hika zawn te hin pathum kan van lak hna lai i Khrihfabu a dir cang te Khrihfabu dir cang tang cheu ca in kan cawn lai cucaah cun Pas Khrihfabu a dir cang. A chungah mi zeidah an um ti si cun pastor hruaitu hna le mipi an um timi kha Lai miphun Chin phun hna kan sining kan dirhmunpi te kan dirhmun a si lomi kan la la lo mu kha cucaah cun nihin ah Khrihfabu a dir i a chungah pastor hruaitu hna le mipi an um an um cucu nan theihmi kan sining te nan pheh awk ṭha lomi Cun hihi Chin miphun hna kan sining cu a si. Cun hi zawn te a biapi tukmi ka van chim ta rih lai. Evan hika zawn te hin evangelist, prophet kan ti prophet kha kan van nget ta rih la mu. Evan evangelist pawl hi mu evangelist pastor hruaitu hna hi Bawipa nih auhmi kan si bak hau cu. Hika zawn te kan theih khawh ve nak ning ahcun evangelist pastor hna hi Bawipa nih auh bakmi hau. Kan hika zawn biakam hlun lei ah Isaiah, Jeremiah te hna, Ezekiel te hna a auh hna kha Bawipa nih ai thim bakmi si ka mu. Cucu Khrihfabu bantuk biakinn an nei ve, tlangbawi an nei ve, a rianṭuantu an nei, siangpahrang nei, bawi vialte hna a hmun a lam kip an nei. Bawipa duhning an nun lo tikah khan Isaiah a auh, lamkaltu a auh cang, prophet in. Jeremiah auh hna, Ezekiel auh hna, Mika auh hna tlawm tein kan van chim si ahcun cucu an chimmi kha nan theih. Cu ve bantuk nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna tang cheu ca cawn timi cu hi zawn te nan sining kan sining nan theih khawhmi ko te kha ka van chim lai. Hi zawn tein ṭha tein ruat law hika zawn te Jesuh Khrih nih a ti ko cu Paul nih hin mu Khrih nih kan i tlak ning cio in laksawng a kan pek ti ko cu. Cucaah a cheu cu lamkaltu a ser ti hna cu lamkaltu cu chim duhmi cu nihin ah pastor Khrihfabu a dir tikah cun Khrihfabu nih auhmi evangelist kha kha khan nan van theihthiam dingmi kan sining te cu si ko cu. Cucaah cun Lamkaltu hika zongah a timi hna cu a pakhatnak ah kha zoh hmanh u lamkaltu kha a ser hna cu mu a ser hna. Cun prophet ti pastor cawnpiaktu ti tikah cun hika ah hika an pathum kan van lak tikah hin kan theih dingmi cu Khrihfabu a dir cang. A chungah pastor hruaitu hna le mipi an um cang. Cu tikah zeidah a ra ṭhan ti si ahcun hika hi Bawipa nih auhmi si ko si auh lomi zong hei si ko sila bana bia mu kha cucu hika zawn te Bawipa a biapimi cu Bawipa nih auhmi a hau Bawipa nih auhmi a hau Bawipa nih a kan duhpiakmi cu hi chungah kha kan dir dih cang ti kan dir dih cang hi chungah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi cu Khrihfabu chungah a ummi si hna seh, zei miphun hmanh si hna seh a ti kha mu. Cucaah a um lomi si hna seh, Pathian pennak chungah lut hna seh law keimah duhning in nung hna seh, ka bia ngai hna seh ti a kan duhmi si cu. Cucu a kan duhpiakmi te Khrih pennak a kauh khawhnak ding ah khan tiah a kan timi si cu mu. Cucaah cun Cucu a kan duh piakmi si cang. Ha nan theih dih cang te a tawi tuk, a tawi tuk, a tawi fiang tuk cang in nan theih khawhnak ding ahcun a tawi fiang tuk cang i cu tikah cun zeidah si ti si ahcun Lai miphun, Chin miphun hna nih Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna nih Thiang Thlarau lamhruainak le cawnpiaknak zulh duh loin zul duh loin an um i anmah duhning paoh in an nung cang. Bawipa cawnpiaknak kha an hlawt. Lih a chimmi thlarau kha an bia an ngaih hna. Khuachia cawnpiaknak kha an zulh. Anmah duhnak anmah duhnak tu kha an zulh i anmah duhnak a tuahmi le anmah duhnak an tuahmi le an zulhmi a chim lo dingmi cawnpiaktu an lak hna i evangelist hna le cawnpiaktu hna zong nih chimh le cawnpiak a um ti lo. Fiang tein i chimh le i cawnpiak a um ti lo. Bawipa sinah kirpi a um ti lo. Cucaah cucaah profet ra cang. Profet um ti lo ee, nal profet lawng um nan ti. Kha atu ka van chimh hna i nan lung a fim a fim a fim cang la tiah ka zumh. Cucaah hika zawn tein kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih nawlngeihnak vialte ka pa nih a ka pek ti. Cucaah cun a duhmi paoh ai kawh ve cang la cu. Nan van theithiam ko lo maw? A duhmi kha lamkaltu ah a chiah hna i pakhatnak ah pahnihnak profet a pathumnak ah pastor cawnpiaktu hna tiin a van timi kha nan lung a hong fiang maw? Cucaah cun dawhaw Isaiah te pawl a van auh hna khan siangpahrang hna hruaitu bawi hna tlangbawi hna mipi an ṭhat lo tikah khan Bawipa duhning an nun lo tikah khan ahodah ka lamkaltu si lai tiah a kawh hna cu profet na kawh hna cu atu zong hi ṭha tein zoh hmanh u a cheu cu pakhatnak a lamkaltu ti pahnihnak profet ti pastor cawnpiaktu hna ti tikah cun cucu Khrihfabu a hong dir ve tikah pastor le hruaitu hna le mipi nih Bawipa duhning Thiang Thlarau lamhruainak an zulh lo tikah anmah duhning paoh khuan san ṭhut an dir tikah cun Bawipa na duh ve ti lo i profet in kan auh a ti cu tuak hmanh u. Cucu lihchim pa nan hei ka ti ko lai i ti nan zumh lo cun nan mawh ve la lo i khakha cu zeihmanh kan mawhchiatnak hna kha a um lo. Asinain Bawipa bia kan chimmi te hi ṭha tein rak ruat u law hngalhthiamnak lungthin te hi naih nan duh cun nan theih khawh ko la. Asinain hngalhthiamnak, theihthiamnak, theih duhnak lungthin te kan ngeih lo si ahcun kan lungthin innka te kan khar kan on lo si ahcun kan khar cun zeihmanh kan theithiam la lo. Cucaah cu kan i Bawipa nih a kan chimter mi te hi rak ngai lengmang ve law lungthin innka te ong u theih duhnak he rak ngai ve law cucu nan theih thliahmah ko lai. Bawipa zaangfahnak zong kha nan hmu thliahmah ko lai. Cute cu ka van i chim ta hna i hika zawn te nan theih dingmi kan theih dingmi cu Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi nih hin Bawipa lam nih an tlau tikah hin Bawipa nih profet in kan auh a ka ti cu. Tuak hmanh u. Bawipa nih profet in kan auh, chim hna law ka ti. Nihin ni tiang hi kan ṭhat lonak hi a ka chimter. Atu lawng man a chim nan ka ti men lai. Hihi kan hnu zarh a rak ngai tawntu hna zong ṭha tein rak ngai lengmang hmanh u. Tuan pin Bawipa nih a ka chimter. Evangelist hna nih fiang tein chimh le cawnpiak um ti lo. Hi ṭhat lonak pi khuan khan tiang hin chimh le cawnpiak um ti lo. Bawipa sin kirpi um ti lo caah Chin miphun hna ca prophet in Bawipa nih kan auh a ti cu chim hna law a ti. Na ṭihmi vialte in kan tuahpiak dih, kan khamh, thihnak kan thawhter a ti. Ka ca na tuar ngam ve lai maw ka ti. Ka tuar ngam ve ko lai tiah ka ti. Mitthli he ka ti i cucu nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna tiah kan chimmi hna hi Bawipa nih a kauh cu. Cucaah cun dawh Israel mi hna zong kha Bawipa phung ning in an nung ti lo. Cucaah cun a auh hna cu profet nih a auh hna. Nan theih tukmi te ko cu a fiang tuk ko lo hme maw? Cun Biakam Thar ah Thiang Thlarau chan kan si nan ti hoi. Cucu Pathian fa sinak nihin ah thawhṭhan ni si cu mu. Bawipa nih khuaruahhar a tuahmi kan ca nunnak pi a kan tuahpiakmi a thawhṭhan ni a thawhṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan ca nunnak bak cu. Cucu zummi hna cu zei kan ti lai nihin ah khuaruahhar pi in ti thawhṭhanmi a zummi hna cu zeidah si nihin ah nan theih thluahmah ko la cu nihin ah kan chimhmi le kan sining vialte ka rak chimmi nan theihthiam ko lai. Cucu kan theihthiam dingmi kan zum kan ti nain nihin ah kan chimmi te pawl nan theihthiam lo cun kan pa le nan pa hi ai khat lo khomi cu. Cucaah cun cucu ṭha tein rak ruat hmanh u. Bawipa nih a van kauh tikah cun Lai miphun Chin phun hna tiah khan a ka chimter mi cu. Cucaah cun prophet in kan auh ka ti cu mu. Nihin ni tiang hrimhrim in kan chimh hna. Sinatein hika zawn tein chimh kan duh hna cu mawh kan phurh hrim hna lo mu kan hnu zarh i a rak ngai tawntu hna le a theithiam lomi zong kha mawh kan phurh hna asinain Bawipa nih a chimter mi cu evangel pastor bak an si ko Bawipa rian ṭuantu hna nihin ni tiang hrem hi sual ngaihchih kir an duh lo sual ngaihchih in kir an duh lo cun kanmah sualnak ruangah a si tiin mipi cawnpiak khua le ram cawnpiak um ti lo cucaah cun Bawipa nih hin nihin ah cun biatak tein a ka chimter na tein nihin a kan theithiam lo cu ṭha tein ruat hmanh law hi nan theihthiam khawhnak ding ah cun tlangbawi le profet hna bantuk kha zoh hmanh u hika zawn te Mika nih a rak chimmi te kan chimh hna mu nan fian khawh tuk lai ning mi cu tlangbawi le profet hna bantuk khan te profet hna bantuk kha nihin ah cun evangelist pastor cawnpiaktu hna hi an si cang cu tuak hmanh u law ṭha tein ngaih duhnak kan sining le Bible Bawipa nih kan cawnpiak pawl kha va rak zoh thiam hmanh u nal prophet um lai ti cu nan zumh cu mu cucaah cun Bawipa nih prophet kan thlah hmuh hna lai ti a ti lengmang ko cu Bawipa Jesuh zong nih cucaah cun cu bantuk i an pial tikah cun Bawipa nih au lo in ma um hna hnga timi kha nan ruat kho met ve ti lo i te nan van theihnak nih khan a van phan deuh ve rih lo i ṭhatlonak tu ahcun Bawipa nih a duh pa auh khawh cu a kawl hna i a duhmi kha auh ko hna cu profet in mah kha ca khan profet hna kha nan khuaruahhar tuk i nal profet te hna kha nan khuaruahhar lo tuak hmanh u cucaah cun nal profet timi kha a sullam zong kan van pemh lo cu cucaah cun nihin ah cun nal profet timi kha pastor evangelist te hna in an rat tikah cun nan theithiam ti lo cu kha cucaah cun pei hika zawn ah hin tlangbawi le profet hna bantuk khan te Mika nih a chimmi kha rak ruat chih hmanh u cucaah cun zeidan tuah a ka chimter ve mi cu Bawipa nih a ka chimter ve mi cu evangelist pastor hna phaisa ca lawng ah maw Bawipa bia hi nan chim tiah nihin ah cun ka chim cuahmah ve cu cucu Bawipa nih a ka chimter Mika nih khan a rak ti ve hna kha tlangbawi hna nih man hmuhnak ca lawngah Bawipa bia khan phungbia an phuan cu profet hna nih ti cu tangka hmuhnak lawng an phuan ti cu cucu na van theihthiamnak dingah cun cu nih a langhter cu nihin ah Khrihfabu a dir cang timi kan chim ve kha mu Khrihfabu pastor hruaitu hna mipi an dir ve tikah khan evangelist an lut cang cu na nan theih khawhnak dingah cun cu zawn te zongah cun prophet pe a ti ko cu mi ka hin nan ti la cu asinain makha nan theihthiam khawh rih lomi cu prophet hna kha nih phungbia kha tangka hmuhnak lawng an phuan timi kha nihin ah cun nan theihthiam dingmi cu evangelist pe a lut ko kha makha ca khan dawh lih chimmi pa tiah nan ka ti lengmang nak cu evangelist pei nan auh ko hna cu evangelist nan auh hna tikah cun a man hmuhnak ca lawng pe phuan ko cu nihin ah zeitluk in dah an sualmi zeitluk in dah kan palhmi zeitluk in dah lainawnnak lam kan kalmi vialte hi an i chim cawnpiak ṭung hna lo nan sining nanmah duhmi ka van relmi kha nanmah duhmi kha nan tuah i cu nanmah duhmi nan tuahmi le nan zulhmi kha an chim lo ding paoh kha nan auhmi hna cu cutluk i ṭhatlonak lampi nan zulhmi kha an na chim hna lo ahcun zeidah si an rak rat tikah khan phaisa phaisa ca lawng ah maw nan ṭuan nan phuan ve timi kha a ra cu anmah nih cun Bawipa nawl ka ngai an ti la cu kha pei an pemh khawh lomi nihin ni tiang pemh kho lo. Cucaah cu anmah nih cu kan pemh tuk an ti lai Bawipa nawl kan ngai ti ko lai nain an i theih khawh ve lomi pakhat cu Pathian bia hi tangka hmuhnak ca lawngah kan phuan timi an pemh kho lo. Pemh an duh lo zei ruang ti si cun Pathian bia bak kan chim an ti ko cu. An mawh ve lo te an mawh ve lo. Asinain kan theih ding cu an tuah cuahmahmi le an zulhmi lam ṭhalo kha chim duh kha si ti lo cu. An cucu pei mi kha nih a timi hna cu Bawipa nih a thlahpiakmi hna mi kha cu cu cucaah cun dawhawm Makha evangelist hna nih Khrihfabu chung an luh te pawl khua le ram zong i cawnpiak i kirpi um ti lo. Cucaah cun Pathian bia in i chimh i cawnpiak zong a um ti lo. Cucaah cun pei Bawipa nih mi kha a thlah bantuk in Bawipa nih a kan thlah ve mi cu. Biachim holh rel zong kan thiam na lo pi he che kan chim i Cu ruangah cun cucu ziah a thiammi cu Bawipa nan auh hna lo, nan lung a hung fim kho maw? Ziah a thiam tukmi pastor, evangelist hna cu biachim holhrel a thiam tukmi, tawi tete biachim holhrel thiammi cu ziah Bawipa nan auh hna lo, phaisa ca lawng an phuan tuak hmanh u. Cu tiang kha ruah thiamnak te kha Thiang Thlarau nih cawnpiak hau cu. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo cu a si kho lo cu ma kha kan theihthiamnak ning mu. Cucaah cun ka pa le nan pa hi aa khat maw timi te kha nan theihthiam khawhnak ding ah mu. Tuak hmanh u law nal profet nan ka ti te a bia nal profet nan ka hei ka ti hnga khuachia chungah um nan hei ka ti hnga cu mu. Cucu kei cu kan mawhchiat hna lo. Zei ruangah ti a si ahcun Bawipa Jesuh nih a ka thlah cu mu. Bawipa Jesuh nih a ka thlah i nihin ah kan chimhmi hna hi a hram thawk tein a dongh tiang a ngai lengmang mi nih cun zei bantuk minung dah ka si timi hi nan theih tuk ko la cu. Cucaah cun Pathian fa pei ka si cu. Kei cu Pathian fa ka si Bawipa nih a ka timi cu zo prophet in kan auh chim a ka timi khi cu nan van theih khawhnak ding ah cun cucaah cun pei ka pa cu thlarau a si i thlarau in biak a duh duh paoh khuasaknak an biak a duh lo te hika zawn te hin nan theih khawhnak ding ah cun zeidah si ti si ahcun Hika zawn te hin ka ruah piak ve law ka pa cu thlarau si i mu hika te hi ka van nolh ko la mu a tawi pah ko i ka pa cu ka pa cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in biak duh cu cucaah cun ka pa duhmi cu a bia ngaih in te ka pa cu a bia ngaih in biak a duhmi cu. Cucaah cun nihin ah cun Lai miphun, Chin miphun hna ṭha tein ka ruahpiak hmanh u law hi kan chimmi te hna hi bia Bawipa ka duh ka daw a timi hna Bawipa thangṭhat a duhmi te hna zong nan um tikah hin Bawipa kan thangṭhat tikah hin a bia ngaihnak he kan thangṭhat lo si Bawipa na duh lo cu ka pa cu a duh lo ka pa i lawm lo ka pa nih a duh lo nan pa hi ai khat le khat lo ka thei lo. Cucaah cun nanmah nih nan theih lai. Kei ka pa nih a duhmi cu thlarau le zeiti biatak a bia hi bak amah bia ngeihnak he thangṭhat duh. Lam a duh. Cutuk tiang a duhmi si. Sinain nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna cu Bawipa kan duh kan ti kan thangṭhat i cucu nan ṭha tein rak ruahpiak law a sullam te kha rak i lak thiam hmanh u. A lam a kuimi hna zong rak ruat hmanh u. Bawipa a bia ning kan kal lo si ahcun Bawipa nih a bia ning in kan kal lo, a bia kan ngaih lo si kan thangṭhatmi Bawi ka pa i lawm nemmam lo. Kan pa i lawm lo cu. Cucu nan theihthiamnak ding he kan lam kan ṭul nain Bawipa nih a duh lomi thil kan tuah cuahmah ko cu. Bawipa nih a duh lomi thil kha kan kaltak lo. Bawipa nih a lawmh lomi hmun zongah kan thu kan dir thluahmah ko cu. Cucaah cun ka pa ai lawm nemmam lo. Cucaah nan pa ai tel ve maw? Nan pa kha nan pa si ve maw? Ka pa hi cucu ai duh lo. Ka pa nih a duh lomi kan chim ṭhan hna lai. Ka nolh ta rih lai. Ka pa nih a duh lomi cu maw fimcawnnak in a rian ṭuanpiak a duh lo. Minung tam deuh duhnak in a rian ṭuanpiak a duh lo. Ka pa cu Khrihfabu chungah mah duhning paoh in pastor hruaitu i chia in biak le a rian ṭuanpiak a duh lo timi te hi kan chimh hna. Kutthlir tam deuhnak in a rian ṭuanpiak le biak a duh lo, laam a duh lo, thangṭhat a duh lo. Cu te cu kan theihter hna. Nan pa le ka pa ai khat maw? Cucu rak langhter te u, rak langhter te u. Nan pa le kan pa hi, ka pa le nan pa hi ai khat maw? Na pa le na pa le ka pa hi an i khet maw? Ṭha tein rak langhter ve te tuah. Hi zawn te ah hin ka pa nih duh cu kut thlir in a rian ṭuan piak duh lo, biak duh lo, laam a duh lo. Nan ka theihthiam piak la mu. Fim cawnnak in a rian ṭuan piak tu lo. Cucu rak theihthiam piak u. Minung tam deuh duhnak in rian ṭuan piak duh fawn lo, thangṭhat a duh fawn lo, laam a duh fawn lo, hlasak hlaremh a duh lo. Cucu rak theih hmanh u. Cucaah cun pastor hruaitu hna kanmah duh paoh in i chiah in Bawipa a rian ka pa rian ṭuan piak le thangṭhat a duh fawn lo timi te hi rak thei u law cucu nan pa le ka pa hi ai khat si ahcun rak lakter u law cun ka pa le nan pa hi ai khat lo si ahcun rak langhter law cucu Bawipa nih a kan zaangfah lai i a si khawh chungin nan pa le kan pa ai khah khawhnak ding ah hin Bawipa nih a kan chimter lai i rak ngai lengmang ve u law cuticun Bawipa zaangfahnak te kha kan hmu kho lai kan lungthin kan ruahnak kha ong hna u sih. Cuti kan on si ahcun Bawipa zaangfahnak khuaruahhar kan hmu ve cio hna lai timi te kha ka van i chimh ta hna. Hika zawn te ah hin zeidah kan hmuh ti si ahcun hika hin Israel mi hna kong khan ṭha tein na zoh si ahcun nan lung a fiang a fim ko lai na khan nan lung a fiang ko lai na te khan te ṭha tein nan ruah si ahcun zei khua nan ruah si ahcun a fiang ko lai nain nolh ta ka duh ko rih mi cu Israel mi hna kha Bawipa an thangṭhat tlangbawi rianṭuantu an nei dih cio natein ṭha tein na zoh hna si ahcun profet ngol lo tein thlahpiak hna an sual ruang khan profet a auh hna i cucu a chimh hna i a dongh tiang bak an rawh ral tiang bak kha Bawipa nih a thlahpiak hna i an rawk bak. Cu tikah an rawh tikah na van hmuhmi cu kan chim lengmang mi a si ko na te khan na hmuhmi cu siangpahrang hna nawl ngai lo mah cun bawi hna hruaitu hna nawl ngai lo an lung ṭhawng an lung hak Bawipa bia an ngai lo Bawipa nih thlahpiakmi profet bia an ngai lo cu tikah cun Cu hna nih nawl ngeih lo an lung a ṭhawn tikah mipi lei zong kha nawl ngai lo, hruaitu deuhdeuh, tlangbawi deuhdeuh timi kha kan rak chim tawnmi si. Cucu nawl an ngai lo cu. Cu tikah cun khua le ram hi a rawk tawn cu. Cucaah nihin zongah Lai miphun, Chin miphun hna chung zongah nihin ah Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Cucu nihin ah nan tlinter tuk cu. Prophet chan si ti lo nan ti, chan le chan lo kha nan van theithiam lo le si cu. Biakam Hlun kha Bawipa nih hitihin nan ruah ding cu Biakam Hlun kha Israel mi hna kong kha Bawipa nawl ngeih lo tikah khan profet thlahpiak hna timi khan na van theihthiam si ahcun a fiang tuk cu. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong Khrihfabu kan nei, pastor hruaitu hna kan nei, mipi kan nei, Cu tikah cun khuaram uktu hna kan nei. Cu tikah Bawipa lung kan ton lo tikah Bawipa duhning kan nung ti lo, thlarau hruai ning kan kal ti lo, duh paoh khuasaknak, kut thlirnak in a rianṭuannak tiang Bawipa kan thangṭhat, kan lam a rian kan ṭuan piak kan ti tikah cun Bawipa ai lawm ve ti lo i profet in a kan thlah ve. Cucu nihin ah Jeremiah hna kha a chimchim i an zum lo, lih phunphun an chim, an zum lo i an rawh ni tiang Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong cucu a kan chimter nan zum ve lo i khuachia nan hei ka ti pah thul cucu kan mawhchiat fawn hna lo. Zei ruangah nan theihthiam lomi kha si. Cucu ṭha tein cucu nan van theih khawhnak ding ah hin atu hi Bawipa nih a kan chimter ṭhan i hihi rak ngai ṭhan u law nan lung zong a fim ko la cu. Zei ruangah evangelist hna nan cawnpiak ti hna lo, thil ṭhalo an tuahmi chim le cawnpiak ti lo cun nan hna chungah lut ti lo. Cu kan sining in kan sual cuahmah lio zongah kan sining chimh le cawnpiak ti lo. Phaisa ca lawng si tikah cun Bawipa nih a kan umpi ti dih mi kah zongah khan nan rak nan rak theih cangmi kha si ko i cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong nih ral nan doh cuahmah mi nan thah cuahmah thiangthlau lam hruainak a si lo mi nan zulh cuahmah lio ah hin Bawipa nih a kan umpi nan ti dih ko cu. Bawipa nih a kan umpi nan ti dih ko cu. Cucu Mika nih a rak chimmi kha cucu nan tlinter ko cu. Bible hi kanmah cawnpiaktu an si tiah kan ti. Cucu Paul zong nan chimh hna. Paul nan duh tukmi nan duhmi paoh lawng kha nan lak cu. Cucaah cun ṭha tein ruat u law Mika nih a chimmi hna kha nan tlinter ve ko cu. Israel uktu hna ziknawh nan ei ti nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nan theih dih. Cun pastor hna, tlangbawi hna nih nan hmuh lawng, profet hna nan hmuh lawng, nihin ah nan theih dih. Prophet hna cu zei bantuk an si Khrihfabu an rat tikah hin pastor pei evangelist pei ra ko cu cutin nan van theihthiam cang hah tuak hmanh u. Aw prophet hna man hmuh lawng an phuan timi hi nihin ahcun kan sining ahcun zeidah si cang lai? Kannih biakam thar Pathian fa hna chan ahcun zeidah si cang lai? Thlarau chan cun zeidah si lai? Thlarau lam, thiang thlarau lam hruainak, cawnpiaknak Jesuh nih nan zulh lai ti te kan zulh lo tikah hin hi vialte thil hna an van tuah tikhin hihi prophet hna tangka hmuhnak lawng timi hi evangelist an si cang lai timi nan van theih khawh lai cu. Tlangbawi hna man hmuhnak lawng timi aw nihin ah pastor man hmuh lawng phungbia nan chim sawhsawh. Kha nan van theih cang la cu. Cu tikah cun mipi hna nan lung a fim kho cang maw? A kan dawtu an si lo timi nan theih khawh cang la cu. Zei ruangah dawtu si u law nihin ah ngaihchiatnak khi nan innchungkhar khi a phak ṭung lai lo. Zei ruangah nihin ah kan tonmi thil vialte a lu le tawi lehnak vialte hi a hlan tein pei kan rak chim ko kha. Nan theih dih ko cu te. Cucaah cun Bawipa duhning kan nung lo tiah kan chimmi Bawipa bia kha nan zum duh lo i nihin ah he chet tiah raldohnak lei ah kan fale an forh hna he chet hriamnam an i cawkpiak an i tuahpiak hna. Cu tikah cun zeidah ra thih le lohnak harsatnak phunphun nan ton. Cucu Bawipa nih an fialmi hna si lomi kha an i chim an i cawnpiak hna tikah cun harnak phun zakip nan den hna. Cu tikah cun ngaihchiatnak lawngte si. Cu tikah cun chim duhmi cu cucun pastor hna le evangelist hna nih Bawipa a dawmi le mipi a dawmi si hna selaw Khrihfabu a dawmi si hna selaw cu vialte sualnak cu kanmah sual ruang a si. Hi thil hna kan tonmi hi kanmah sual ruang a si. Nihin ah Israel mi hna an tuahmi an sualmi vialte hna Bawipa duhning an nun lo vialte hna khi kan nung ve. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna la Baibal hi a ti. Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak zul u law tiah a ti. Paul nih a kan chimh. Nan nung lai tiah an ti kan zul ti lo. Kanmah duhmi lung kan lungthin kan ruahnak minung nih kan duhmi lawngte kan kal cang. Cu tikah cun zeidah a ra? An i chim ti hna lo, an i chimh ti hna lo, harnak nih an den hna. In chim hna selaw kan sual ruang a si an ti lai i an i dawt hna cu kan sual ruang a si an ti lai. Kan khua le kan ram mipi kanmah sual ruang a si, Bawipa tuahmi a si an ti hnga. Cu tikah cun an au an khuang lai i a tuah kan fale nan cawlcangh ngam ṭung la lo. Cabuai cung biaruahnak tein pei rian nan ṭuan ko hnga cu. Cucu nihin ah an i dawt hna lonak zong he chet tiah Bawipa nih a kan chimter. Tu cu nan lung a fiang cang lai i cucu ka van nolh lengmang ve ṭhan. A ruang cu tawi nawn tein nan ti sihmanhsehlaw cutluk in a si khawh chung in zeitluk in dah nihin kan ṭhut kan dir Bawipa duhning kan nung hrim lo ruang hin zeitindah prophet hna a kan auh i zeitindah a si timi tiang kan chimh hna. Nal prophet timi cu a um ko nan ti anmah kha evangelist hna le pastor hna kha nal prophet in an i can tikah cun kan ralpa Satan nih a van hleh tikah cun Bible ca a si lo ning kha a van merh tikah cun cucu nan theithiam ti lo he chet kan chimh hna. Prophet a umnak a sullam zong kan chimh hna kha a phunphun kan chimh hna. Cucu Bawipa nih khuaruahhar in a kan chimter i hi a rak ngai tawntu vialte hna sinah seh a ngai te lai ding vialte hna zong Bawipa nih a kan chimtermi te hi nan theih thluahmah te lai i nihin ah kan chim cuahmah mi hi nan theihthiam lo si ahcun kan khua le kan ram nih Bawipa nih a kan chimtermi kan ton cuahmah tikah hin atu ah kan con kan ton cuahmah i nan theih cuahmah sinatin hi a kan chimtermi pin lei ah hin kan ton dingmi hi tuan ah kan ton hna lai tlai deuh ma kan ton lai tim pawl kha nan rak ton thluahmah tikah khan cucu aw a rak chim cang ko Bawipa nih a chim ko kan i singnalh khawhnak a um lonak ding hin Bawipa nih a rak chim ko timi te hi nan van theih te ko lai timi te kha ka van i chimh hna. Bawipa duhning in a nungmi kan si khawhnak dingah Bawipa lei ah ai mer thiammi kan si khawhnak hnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.